chwng Agartala phaimani, Agartala ni phaimani bisingo chwng je Monpuro chwng sugwi gari ekdom twrwk twrwk khe side o wngkha, borok atomsa speed phaiwi je gari ni khuk phaiwi yang hai khugri kala bwskango bura bwskang nai di. Jodi ani jodi golti tong kha bo ani gari ukolok ni simi otorjak phaikha mo. Ghotona lo borok wngkha. Ghotona to tabuk Monpur pareng drop ta. To oro bathak paisa. Bongno aro bo bathak kuliya, hwnkhe chwng aroni joto tongnai borok bo joto nugwi tongo, tamo khe gari chalok, gari joto bini chaya hinwi bong kasu kasu hinwi tongwi. Ma police wala tiro saka. Police no kotor chwng ko, tabuk to police phaiya chwng, tabuk to chwng ko khe ko. Bini mung khe? Ani mung Sri Debbarma. Boroni borok phaimani? Ani Mandai chari. Biyang, biyang ni borok thangnai? Agartala ni borok. Gari ulo koijon rok tong gari? Gari o chwng ani family, ani family tongo, ani chwrai. Emne kuno mane borok bo mankha? Emne dukhu manliya, gari, sudu gari, borok gari, tungko phaiwi gari kubrwi, borok tang talang. Gari kisa. Gari kisa. Nwng tabuk tamo nai? Abo ang ani je gari borok je haike rok tarmani, ani gari swnamwi rwthung, ani gari ni mananai nangkha. Aro, ngo puji gari hinwi hino, puji gari hwnkhe chwng bwsa sinale, osa nakha, joto nakha hwnkhe no riphirgwi thangmano naidi, puji gari hinwi hino, bor gari number bo saimani, nor gari nabo na hwnwi thanao call khlai di, nisa chwng ani mwnai bo tong tong, thana call khlai ri kha, bus pai khe, ba malai khe, bor puila bwkha kok kwrak kwrak, ani bwsaino, chwng sorkarni gari, chwng uko hayo, chwng Jotri pot, hai re jotri pot, se butwi butwi, obo haiya bole aino, hwnkha khe ulo khe saka khe ulo khe koi ekjon borok phaikha, hwnkha aphuru khe borok nirok bukha, khe sorkarni gari hwnkha khe borok borokno bui bwthare khere kabu hai mano haja, chwng tabuk gari o start nai se gari phirkhe haio, chwngno hwnkha khe somoyo wansuk tok se hwnma khamu. Chaya bo chwng ta phano chini o jaga no wansuk tok phano nahar hai mano yo. Borok se kharwi jagwi ri rohor khana belai start nakha hwnkha khe riphirgwi thangmano thani hwnwi sai ri rohoro. O bina pani o jaga le bahai khe kasui mankha borokno. Chwng pura direct re ko kasi haikha rest rwi phaikha. Rest rwi phainai borok puji gari hinwi sai ri rohoro. Kai chwng joto puji gari hinwi saka hwnkha khe borok gosi ri rwkha. Borok gosi rwmani yagulo khe ani bwsaino side khe haimani borok bo khorang rw rwkha hinwi sao. Khorang rwmano to jotono road o tongo le gari. Hwnkha khe borok obo hai khe hainano kok ya bwle ta khe borokno ani chari kok sai tongo. Puila phuru hwnkha khe borok obo hai khe kok saya. No family kaisa phaimani? Chwng pura family kaisa. Para khe borok? Manwi chari koriya. Hwnkha khe borok. Nwng tam nai? Chwng tabuk daibi naio. Chwng kunu ya kusiya. Chwng papil bai papil boya bo sao puila phuru khe chwng sorkarni gari. Chwng sorkarni. Bujiya le desh panung tongdi. Chwng ta manjagwi rikha. Hwnkhe chwng tabuk police o thana o thang phai chini khe kunu bichar kwrwi da. Obono tabuk borok. Songsodo khlai rwkha ta.